أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 91 من دروس فقه السنة النبوية. U dders wis 15 من موضوع أو من محور الاقتصاد الإسلامي قواعد وقيم. U di lḥelqa tis 5 من موضوع التوزيع قواعد وقيم. Ken smektiɣ di ddurus-nni iɛeddan, nebda ad d-nettmeslay f التوزيع على مستوى الفرد. Mazal-aɣ ad nkemmel على مستوى الأمة. Ass-agini newweḍ-d lḥelqa tis 5 ad d-nmeslay f lweqf. Walakin qbel lweqf, nmeslay-d f lhiba, nmeslay-d f lwaṣiyya, nmeslay-d f lmirat. Lhiba, nenna-d aytmaten isem-is donation. Lwaṣiyya, isem-is testament. Akked lmirat, l'héritage, trika meɛruft. Ass-agi ad d-nmeslay f lḥubus, lweqf. Izmer ad yini yiwen, d acu lɛalaqa lmawaḍiɛ-agi ɣer liqtiṣad, ɣer tdamsa? Tesɛa lɛalaqa tameqqrant. Axaṭer imdanen ikesben gar ifassen-nsen lerẓaq, ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d taḥanut, ama d axxam, ayen ikseb yakk, yewwi-t-id si leḥlal, yesɛa lḥeqq bac ad t-iwezzeɛ, walakin s ubrid n ccreɛ, mačči s ubrid n lebɣi-s, akken i yebɣa. Nenna-d acḥal n lbaṭel i iḍerrun gar yimdanen, acḥal i ixeddmen leḥram d leɛǧeb. D ibabaten, d tiyemmatin, d atmaten, d dderya, serwet kan. Mi amdan, iḥettem-it lḥal ad yelḥu deg ubrid n ccreɛ. Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d fi surat Lǧathiya, laya 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Lhawa. Lhawa nekkni s teqbaylit neɣ s taɛrabt neqqar-as yehwa-yi. Akka i d-yeffeɣ direct. Ad s-tiniḍ i yiwen, ya ɛajaba, amek mmi-k-ihin yetturebba, yeḥdeq, a lxir a rrbeḥ, tḥeqreḍ-t. Wayeḍ yesɛa debbuz, yettsuɣu, ixeddem ccwal, ad tessusumeḍ. Tebɣiḍ a mmi taḥanut? Haɣ taḥanut. Ad nruḥ ɣer notaire, yerna k-ikellex. Ad nehḍer kan terre à terre. K-yawi ɣer notaire, ad k-icudd. Axdem donation, hiba. Ad d-inṭeq wayeḍ ad isuɣ, susem-it s uxxam. Ruḥ ifṭer wa di Nouvelle Ville. Ad zedɣeḍ, susem kan, efk-aɣ lehna. Ma d winna meskin wayeḍ, mmi-k-nni yettweḥqer, yessusem, yečča tiyita, yessusem. Walakin ur tettu ara belli yesɛa wara t-id-ifandin d ccreɛ. Lidalik aṭas n yimdanen i ixeddmen lmuraǧaɛa, ad yecceḍ, ad yeɣleḍ, mbeɛd ad iɛiwed ad iseggem iman-is. Mačči d lɛib ma yeɣleḍ yiwen neɣ yecceḍ, mi ilaq ad isterǧeɛ, ilaq ad yuɣal s abrid. Ṭeyyeb, lḥubus, dɣa wagi d aɣbel wayeḍ. Ad d-nemmeslay ass-a, wagi ad t-nefḍu f snat lḥelqat. Lḥelqa tamezwarut ass-a, yeɛni lḥelqa tis 5, lǧuzء الأول, lḥubus neɣ lweqf. Lḥelqa tayeḍ, ad nexdem lǧuzء الثاني من موضوع الحبوس. D acu i iḍerrun, matalan? Yiwen ad yeṭṭef tawerqet, iruḥ ɣer notaire, ad yekteb umi qqaren lḥubus, lweqf. Ad s-yini, nekkini ḥebseɣ tamurt-iw, tazemmurt-iw, axxam-iw, taḥanut-iw, f dderya-w, ddukur. Ɛebderreḥman, Ɛebdelqader, Ṣaleḥ, Muḥemmed, ila axirih. S yismawen-nsen. Akked warraw-nsen, ddukur, tiḥdayin, non. Tilawin, jamais. F warraw-nsen, f warraw n warraw-nsen, alamma negren. C'est-à-dire, balak beɛd 300 neɣ 400 sna, akka i qqaren di ṣṣiɣa, akini, ما تناسلوا وتسلسلوا في الإسلام، فإذا جاء الحمام، يعني الموت، على الشريف والوضيع. Ma negren akk dderya, akk ayen i d-ǧǧiɣ ad iruḥ ɣer Mekka u Lmadina. Ar Mekka u Lmadina. Mačči ɣer Ccerfa n Behlul, mačči ɣer Lǧameɛ Ccerfawi, mačči ɣer Lɛatiq, mačči ɣer Rǧawna, xaṭi, ar Mekka u Lmadina. Ssual, amek ara nawi akal ɣer Mekka u Lmadina? Ssual, amek ara nawi axxam, tamurt, tazemmurt ɣer Mekka u Lmadina? Yatmaten, ddurus-agi d iɣeblan imeqqranen, mačči d imecṭaḥ, ẓẓayit aṭas. Ayen i d-nniɣ akka, luluf, luluf i yellan ccḍen, ɣelḍen, ḥeqren, ḍelmen, point final. Yes lekwaɣeḍ n kullec. Walakin iɣeblan-agi ad ten-nesqerdec dders wayeḍ, mačči ass-a. Ass-agi ilaq ad nissin qbel i lweqf-agi yelha neɣ diri-t. Naf yelha. D asexdem i ɣelḍen yemdanen. Wama netta, iẓuran-is lhan, sɛan aẓar ar ccreɛ. Mazal ttṭewwileɣ ad kemmleɣ di lmuqeddima. Lwagi, lweqf-agi, من مظاهر التكافل الاجتماعي. Nekni inselmen, ilaq lfaqir t-iɛiwen umerkanti, ad ttemɛawanen. Ṣafi, من مظاهر التكافل الاجتماعي في الإسلام وجود ما يسمى بنظام الأوقاف، حبوس. Ṣafi, d ayen ilhan. Ḥaǧa nniḍen, lweqf-agi yeḍra di lɛehd n Nnbi صلى الله عليه وسلم. أول وقف في التاريخ الإسلامي وقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، كما ترويه يعني كتب الصحاح. عن ابن عمر رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب أصاب أرضا بخيبر، فقال: يا رسول الله، yenna-yas: يا رسول الله، yenna-yas: إني أصبت أرضا بخيبر. Yewfeq-it Ṛebbi ar yiwen lfatḥ d ameqqran di Xayber, yufa yiwen n wakal, yiwet n tmurt ack-itt. لم أصب مالا قط أنفس عندي منه. Akal-agi ɣlay, ɣlay, yesɛa une valeur, Allah, Allah, yelha mliḥ. D acu i s-yenna? فما تأمرني يا رسول الله؟ D acu ay twellheḍ, acu ay d-tiniḍ, amek ara xedmeɣ i wakal-agi? Acu i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-yas: إن شئت, qul kan leqder, ɣas d Nnbi صلى الله عليه وسلم, iquder ṣṣaḥabi jalil, s-yefka un ordre, s-yenna ṭebbeq, xaṭi. Yenna-yas: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. قال: فتصدق بها عمر على أن لا تباع ولا توهب ولا تورث. Tagi ad tt-id-necreḥ mbeɛd, in ca Allah. Ɛumumi, i lfayda n lfuqara, igellilen, imeɣban, ذوي القربى, الرقاب, يعني les esclaves, باش يحررون, sidi umbaba من ريع الأوقاف, والضيوف, inebgawen, وابن السبيل, imsebriden, إلى آخره. Almi d-yenna, وفي لفظ آخر، لفظ البخاري: حبس أصلها وسبل ثمرتها. Wagi lafḍ Lbuxari, yenna-yas: حبس أصلها وسبل ثمرتها. D tagi ara ɣ-issiwḍen bac ad d-nini ttaɛrif mbeɛd. ما معنى الوقف؟ أولا تعريف الوقف. Hay d-nejbed si lḥadit-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم. أولا تعريف الوقف. Lweqf-agi acu lmeɛna-is? تحبيس الأصل وتسبيل الثمرة. تحبيس الأصل وتسبيل الثمرة. Acu lmeɛna-is? Ad yas yiwen d yiwen, ad yas yiwen d yiwen, ad yebnu axxam i yimeɣban, neɣ i iwujilen, neɣ i yimɣaren. Malheureusement, tura atan imɣaren, llan imɣaren ur nufi ara amkan deg uxxam-nsen, yufa-d iman-is deg uxxam n yimɣaren, dar lɛaǧaza, neɣ d lǧameɛ, ad t-yebnu d lǧameɛ, neɣ d timɛemmert, neɣ d sbiṭar. Mačči kan di lumuṛ-agi kan lmasajid uka, xaṭi, même sbiṭar, d lmadrasa, d lǧamiɛa, d laboratoire, les scientifiques, imusnawen ukada. Wagi meɛna-s lweqf. Keččini ayla inek, inek, tamurt inek, akal inek, adrim inek, walakin tefkiḍ i Ṛebbi. Tḥebseḍ-t. على وجه التأبيد éternel. Wejjed ttabit-agi, meɛna mačči ad s-tiniḍ après 10 snin ad yuɣal s arraw-iw. Ala, iffeɣ afus-ik, u tamra-nni-ines ur ad tt-yawin. D imeɣban, d igujilen, d tuǧǧal, d imuḍan, d wigad yeqqaren, ila axirih. Ṣafi, mačči wigad-ik yakk i l'umma. Ṣafi, muḍuɛ lḥubus yesɛa lɛalaqa ɣer lḥaḍara. Ma nɣer lḥaḍara n lmuslimin, ad naf lawqaf llant fi ḥaḍarat lislam. U llan imusnawen i d-yennan, nnan-d lḥaḍara n yinselmen tebna, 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 lsas n ṣṣeḥ d lawqaf, d lḥubus. Ṭayeb, ṣafi, nenna-d teḥbis laṣl wa tesbil thamara. Thimar, thamarat, tetsebbel fi sabilillahi ɛazza wa jall. I wigad, yeɛni, wajh min wujuh lxayr. Ṣafi, tura nefhem belli ay yiwen deg-neɣ umi yefka Rebbi lerẓaq, yesɛa lḥeqq ad yexdem ccɣel-agi i kent-d-nniɣ, ad yexdem lḥubus. Akal-agi deg nella, lǧameɛ-agi deg nella, yella wi t-ikesben deg-neɣ akken ma nella. Bab-is-nni amezwaru mačči ines, yeffeɣ afus-is, dayen. Ifka-t i wudem n Rebbi, ifka-t li wajhi Llahi taɛala, éternel, bila ḥudud, alamma tenger ddunit, ila qiyami ssaɛa. Twalam kan lfayda-ines lḥubus? Ur izmir ara ad d-yas yiwen seg warraw n warraw n warraw-is, ad d-isuffeɣ lekwaɣeḍ, ad d-yini a lmumnin, mi nekfa lǧumuɛa ad k-nerju. Lǧumuɛa d-iteddun, walit anda teẓẓallem. Ayɣer? Kini, nekkini d lwarit, a-t-in lekwaɣeḍ. A s-yini jeddi-k, neɣ baba-s n jeddi-k, neɣ acu, ixdem-it lillah, ad iqqim i Rebbi subḥanu ila labad. Ama d leǧwameɛ, ama d timɛemrin, ama d sbiṭarat, ama d ayen nniḍen, kama sanuwaḍḍiḥ beɛda ḥin. Ṣafi, tura fhemna ttaɛrif ntaɛ lḥebs aw lweqf fi cariɛat Llahi ɛazza wa jall, teḥbis laṣl wa tesbil thimar li wujuhi lxayr aw ɛla wajhin min wujuhi lbirr. Hada huwa laṣl. Idan ttaɛrif d wa. ثانيا، النقطة الثانية، ثانيا، أركان الوقف. أركان الوقف llan tlata. Illa lwaqif, illa lweqf, illa lmewquf ɛalayhi. Tlata. Tlata terkizin. Lwaqif, bab n cci. Win ikesben akal-nni, neɣ tamurt-nni, neɣ tazemmurt-nni, neɣ lbir-nni, ila axirih. Wagi isem-is lwaqif. Rrukn wis sin, lweqf. L'opération, lɛamaliya-nni isem-is lweqf. C'est-à-dire, mačči d lhiba, mačči d lwasiya, mačči d lbiɛ d ccra, mačči d lekra, mačči, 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 d acu-t? Lweqf. Ɛamaliyat lweqf. Wis tlata, lmewquf ɛalayhi, yeɛni wara yesfaydin, umi t-ixdem bab-is. Hal tara ixdem-it am akka d-nniɣ, i igellilen, i imsebriden, i tuǧǧal, i igujilen, i yimeɣban, i imusnawen, ila axirih. هذا هو باختصار. Tagi ثانيا، أركان الوقف. ثالثا، مشروعية الوقف. مشروعية الوقف في النقطة الثالثة، wwiɣ-awen-d حديث البخاري وغيره من العلماء اللي رووا، يعني، والأئمة اللي رووا هذا الحديث. Nenna-d هذا الوقف موجود في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. أول وقف عرف في التاريخ الإسلامي هو وقف عمر بن الخطاب، وذكرنا الحديث اللي هو أرض خيبر كما ذكرنا. طيب، illa wayen nniḍen, semḥet-iyi, Ɛuthman ben Ɛeffan, Rebbi yerḍa ɛlih. Ɛuthman ben Ɛeffan, رضي الله عنه, d acu yexdem? اللي هو بئر روما. بئر روما يا جماعة الخير، d Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi ruḥen ar Lmadina Lmunawwara, wagi d Ɛuthman, netta i d-yerwan lḥadit-agi. عن عثمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة وليس بها ماء غير بئر روما. إيه، الحديث يعني طويل. وبعدين yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: من يشتري بئر روما؟ Anwa ara yaɣen, i yesɛan lmal, i yesɛan adrim, ad yaɣ lbir, meɛruf isem-is Bi'r Ruma, xuṣṣen waman, aman n tissit, xuṣṣen s waṭas. Yenna-yasen i ṣṣuḥaba, wi yesɛan adrim izmer ad t-yaɣ. Yenna-yas Rebbi ad s-yefk amaxir di lǧennet. Amaxir di lǧennet. Ṭabɛan, wara yefhem langage-agi, wara yefhem lluɣa-agi, lmumen. Ṛebbi yenna-d fi surat Lkehf: فمن كان يرجو لقاء ربه. Win yettrajun lemqabel Ṛebbi, فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Yenna-yas tagi bonne affaire. Yexdem un projet d'investissement, مشروع استثماري. Yenna-yas: يا رسول الله، أنا. Yenna-yas: nekk ad t-aɣeɣ. Yuɣ Bi'r Ruma, isebbel-it i wudem n Ṛebbi. Yakk inselmen ad swen yis. Meɛruf. Wagi d lweqf wis sin i yeḍran, amezwaru ixdem-it Ɛumer ben Lxeṭṭab, di lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, wis sin ixdem-it Ɛutman ben Ɛeffan, di lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Bac ad nefhem a jmaɛat lxir, nekkni necfa-d imɣaren zik i ɣ-d-ḥekkun, akil leflani iɣaz lbir i taddart, yakk i taddart. Ma ca Allah. Llan d yiwen dagi, wigi d-ttaken tameẓẓuɣt tura akka, iɣaz lbir, ifka-t i wudem n Ṛebbi i taddart. Netta yeswa, wiyaḍ swan. Akka, am netta am wiyaḍ. Ur s-iqqar ass-agi ad ɣelqeɣ les vannes, ass-agi ulac aman, xaṭi. Isebbel lbir aman. Ur nettwali dagi i Tizi Wezzu kan, Allah ibarek, tikwal surtout deg unebdu, ad tafeḍ wigi yesɛan tiḥuna, ad d-iččar jirikan akka n waman, neɣ tigad-nni la glace, ad swen lɣaci, imsebriden. Tagi daɣ telha. نوع من أنواع الوقف. D ayen igerrzen s waṭas. Ad tefkeḍ taqit n waman tasemmaḍt i umdan, ama sseɛd-ik. Idan a jmaɛat lxir, wagi d ddalil wis sin. Ad d-awiɣ ddalil wayeḍ. D Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Tagi surat Al Ɛimran, l'aya 92. Yeɛni, ur tettawḍem ara darajat lbir, tagi daraja ɛlayen, alamma tnefqem s wayen i tḥemmlem, s wayen i tḥemmlem. Ayen akka i tḥemmleḍ, ad tnefqeḍ yis. Ṛebbi di laya nniḍen: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. U necreḥ-d laya-agi acḥal iberdan. Nenna-d belli ملكية الإنسان للمال ملكية استخلاف وإنابة وتفويض وليست ملكية مطلقة. Meɛna Ṛebbi yefka-ak-d lerzaq gar ifassen-ik, keččini d agérant. Txedmeḍ la gestion, ttseyyireḍ aya kan. Walakin seyyer ayen i k-d-ifka Ṛebbi akken yebɣa Ṛebbi. Hata. Ad d-nawi daɣ ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Mi ara yemmet wemdan, qqurent tregwa-is, dayen, ulac lḥasana ara t-yawḍen laxert. Kulci yeɣleq, dayen, siwa tlata tregwa. Ilaq ad tent-nissin. Targa tamezwarut, صدقة جارية. Tagi umi qqaren ṣṣadaqa lǧariya. Lweqf, ṣadaqa jariya. C'est-à-dire, yiwen ibna lǧameɛ, yemmut, ama sseɛd-is. Ɣas netta yemmut 50 sna seg wasmi yemmut, mazal le compteur-nni lḥasanat ixeddem. Ḥisab-ines, le compte-ines ixeddem, yettaweḍ-as lḥasanat ɣer laxert. Yerna yemmut dayen, mi wayeḍ ur d-neǧǧi ara lecɣal am igad-agi, semmeḥ-iyi, yemmut bqa ɛla xir. Asmi yella di ddunit yettẓalla, yettseddiq, ixdem acu yexdem, seg wasmi yemmut bqa ɛla xir. Bac ad nefhem ay atmaten, ad ɣ-iwefeq Ṛebbi akken ma nella. Ad ixdem bnadem ayen umi yezmer. Ad ur zmireɣ ad bnuɣ lǧameɛ, aɣ-d aẓru, xdem-it lǧameɛ, yiwen weẓru. Hat, lḥiḍ-agi, awi-as-d taparpant. Tesliḍ lexbar ad bnun lǧameɛ, taparpant. Xdem-itt, tabrikt. A sidi n baba, yiwen n wuzzal, yiwen, ur ttagad ara. Sidi Ṛebbi, la comptabilité n Sidi Ṛebbi tgerrez. S-qqaren ki ilaq ad awiɣ am leflani. Leflani yesɛa 100 melyar, ifka-d amelyar, keččini tettaɣeḍ 2 imelyunen, tefkiḍ-d 100 000. Hada ma kan. Ki am 100 000-inek, am win yefkan amelyar, kif kif. Di lmizan n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Ṣṣadaqa lǧariya, meɛna txedmeḍ-tt ama di lǧameɛ, ama di tɛemmert, ama di sbiṭar, ila axiri. Bac ad nessewseɛ allaɣ-nneɣ i ṣṣadaqa lǧariya. Targa tamezwarut d ta, tis snat, أو علم ينتفع به, yiwen yeǧǧa-d tamussni, lɛilm, tiktabin, neɣ acu d-yeǧǧa ila axiri, xedment fell-as d lajer, أو ولد صالح يدعو له, حديث رواه الإمام الترمذي. Win d-yeǧǧan dderya iṣelḥen, teǧǧiḍ dderya iṣelḥen, mi temmuteḍ, ad k-ttaken dɛwet lxir, ad k-id-ttmektin. Mi win ur nesɛi ara dderya iṣelḥen, lerẓaq-ik ad ten-werten, keččini ttun-k. Tiḥuna, tisura, iṭumubilat, ikamyunen, wellah ma ɣeflen fell-asen. Ẓran kullec. Ass i temmuteḍ, uɣalen-d kan si Medduḥa, si tmeqbert, direct. Ad qablen akk, awi-d tisura-nni, awi-d lkunt-nni, awi-d kada, ssnen akk les procédures bla ma nweṣṣa-ten, surtout lǧil n wass-a. Ḥercen mliḥ, notaire, le trésor, les banques, les affaires, pas de problème. Bon, walakin i dɛwet lxir, ilaq ad tedɛuḍ. Gal baba-k yeǧǧa-k ṭumubil, yeǧǧa-k-d axxam, yeǧǧa-k-d kada, yeǧǧa-k-d kada, efk-as dɛwet lxir. D Ṛebbi i d-yennan: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. C'est pour ça, ay imawlan, xedmet meqqar leɛdel gar dderya-nwen, akken d Nnbi صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Agadet Ṛebbi, xedmet leɛdel gar dderya-nwen, ur xeddmet ara maḥyaf, ur xeddmet ara lbaṭel gar dderya-nwen. Ɛla kulli ḥal, aṭas n ladilla i yellan bac ad d-nbeggen nnuqṭa talitha, مشروعية الأوقاف. مشروعة. طيب، النقطة الرابعة، رابعا، ما هي مقاصد neɣ أهداف الأوقاف؟ أهداف الوقف. Aṭas n الأهداف. Zemreɣ ad d-xtaṣreɣ في الأهداف الآتية. ألف، الاستجابة لدواعي الخير في الإنسان. Meɛnetha, yakk amdan i yesɛan lxir deg wul-is, yesɛa lxir deg wul-is, dɣa ad ixdem lḥubus. Meɛna ccṛeɛ yefka-yas abrid amek ara yexdem lxir i izedɣen ul-is. Lḥemdullah. Sidi, lxir-agi mačči kan ad sen-d-tawiḍ ad ččen ad swen imawlan-ik, winna bla ma nweṣṣa-k. Walakin ad txedmeḍ lxir i lumma. هنا يظهر دور الأمة. Lumma. Lɛebd ilaq ad yerr iman-is di lbal-is belli as-yini nekkini عضو في الأمة. Yefka-d Ṛebbi lerzaq, wiyaḍ ur sen-yefki ara, ilaq ayen i d-yefka Ṛebbi ad d-yeffeɣ. إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. الاستجابة لدواعي الخير لدى الإنسان. Xaṭer ayɣer? Lukan ad twaliḍ arraw-ik, balak ur k-qebblen ara, semḥet-iyi ɛla kulli ḥal, ad tjemɛeḍ arraw-ik deg usalun, ad tennejmaɛem. Ay arraw-iw, bɣiɣ ad bnuɣ lǧameɛ. Nta uẓɣer-k. Ma yella arraw-ik umnen s Ṛebbi, ḥemmlen Ṛebbi, ḥemmlen lxir, ad k-xedmen afud, ad k-inin: "Maɛlic a baba-tneɣ, xdem i laxert-ik, nekkni labas, lḥemdullah, tebniḍ-aɣ, tesɣerḍ-aɣ, tesfehmeḍ-aɣ." I ma yella arraw-ik à peu près kan, ad k-xedmen les problèmes, ad k-xedmen lmacakil. Ad k-inin: "Kini, beddel-iyi ṭumubil." Ṭumubil-nni mazal-tt kan ṭumubil n 2005, ya ɛajaba. Tizyiwin i wa leḥḥunt 2013, neɣ 2012, 13 mazal. A sidi n baba, nekkini teǧǧiḍ-iyi, tḥeqreḍ-iyi. Yewɛer, yewɛer, yewɛer. Ini-as, faqu, à l'algérienne. D lxir-ik. Ad ken-d-fkeɣ ladilla. Illa ddalil. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam acu i ɣ-d-yenna? Min fi lwaṣiyya. I d-yenna Ṛebbi di Lqur'an fi surat Nnisa: "من بعد وصية توصون بها أو دين." Ayɣer? وصية ذكرها الله قبل الدين، رغم أن الترتيب غير ذلك. تسديد الديون مقدم على تنفيذ الوصايا. Walakin Ṛebbi yezwar-itt bac ad s-yefk azal: "من بعد وصية توصون بها أو دين." Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "إن الله", yeɛni yefka-yawen, تبرع عليكم، تصدق عليكم بثلث أموالكم. "إن الله تصدق عليكم بثلث أموالكم في آخر أعماركم زيادة في أعمالكم فضعوه حيث شئتم." Tɛettbeḍ 40 sna d axeddam. Ass-agi mi tiwḍeḍ meqqer di leɛmer, ur k-yenna ara ccṛeɛ ḥrem arraw-ik, xaṭi. Nenna-tt-id ḥadit Saɛd Abi Waqqas, tesɛiḍ le un tiers, efk-it anda tebɣiḍ, sauf lwarata ala. Ayɣer? Xaṭer ayɣer? D lajer i keččini, zzyada n ccan i keččini yawm lqiyama. Tɛettbeḍ, sidi-ik, leɛtab-ik, ass-agi, bnu axxam-ik di laxert. Akken iqqar Sidi Ɛli, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yak: "ما للإنسان", ulac acu uxxam ay yezdeɣ di laxert, siwa axxam yebna si ddunit. Yeɛni, axxam ara nezdeɣ di laxert, win ad nebna si ddunit. S wacu ad t-nebnu? Mačči d aparpa nefk ar laxert, neɣ d ssima, neɣ d lɛamal lxayri, d ṣṣadaqa, d lweqf lxayri, i f ad nettmeslay ass-a. Dak a jmaɛt lxir, l'amr-agi mecruɛ, lawqaf, win yebɣa ad ixdem lawqaf s lebɣi-s, yefka-as Ṛebbi lkifaya, ad ixdem lweqf, wa t-iɛin Ṛebbi, wa ad iqbel Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Lhadef wis sin, ضمان موارد دائمة للأمة على وجه التبرع والتأبيد. Tagi muhimma jiddan. Lmeɛna-is ma yella lawqaf-agi llant, ad neḍmen tiregwa n lxir i lumma baṭel, éternel, mu'abbad. Ma sha Allah. Lǧameɛ-agi mu'abbad, timɛemmert mu'abbada, lbir, win iɣazen lbir mu'abbad, ila axiri. Lukan nuɣal cwiya ɣer ttarix, ad naf mu'assasat n leǧwameɛ ibennun s lawqaf, mu'assasat n temɛemrin ibennun s lḥubus, mu'assasat n lɛilaǧ ibennun s lḥubus, s lawqaf. Ad naf mu'assasat للتعليم, i leqraya d lmadaris ukada, وتعليم القرآن الكريم، التكايا والزوايا والمدارس القرآنية. Ad naf mu'assasat i igellilen, i imeɣban, i tuǧǧal, i iwujilen, même ayefki n tlawin, tigad ur nesɛi ara ayefki. Tigad ur nesɛi ara ayefki, llant tigad ara yezzenzen ayefki, izad ɣur-s uyefki. Mu'assasat, balak ad tefhem asmi ɣariba, llant di ttarix-nneɣ, tigad-agi. Llant, شيء عجيب, llan di ttarix الإسلامي المشرق أو التاريخ الإسلامي المضيء. Dik a jmaɛt lxir, wagi hadaf wis sin. Lhadaf wis tlata, ay atmaten, مهم جدا، هو شيوع الخير في الأمة. Maɛntaha, ma yella nesla imdanen bennun leǧwameɛ, wigad yesɛan ad sɛun tismin ad bnun leǧwameɛ. Cfiɣ yiwen wass, dagi ki Tizi Uzzu, yiwen umexluq, mazal yettɛici ar ass-a, Allah yedkur belxir. Alors yebna lǧameɛ weḥd-s. Weḥd-s. Neḥḍer akka di tẓallit-nni tamezwarut ukad ila axirih. Asmi i d-iṣaḥ wawal, acu ɣ-d-yenna? Yenna-d, nekkini ḥeḍreɣ waḥed 10 snin ayagi, i leflani yebna lǧameɛ weḥd-s, walaɣ amek i yefṛeḥ, ula nekkini ass-nni i sɛiɣ tismin, d tigi d tismin yelhan. Ass-nni décidiɣ, nniɣ-as ma yerzeq-iyi-d Ṛebbi, ula nekk ad bnuɣ lǧameɛ weḥd-i. Dɣa bniɣ-t. D aya, iṭṭef ya Ṛebbi 40 secondes. Awal-is d aya. Ur ɣ-d-ixdim ara lmuḥaḍara n ssaɛa neɣ acu, yiwen n wawal. Ad nettemɛanad di lxir, شيوع الخير في الأمة. Tura, ay atmaten, di lxatima, ur ṭewwleɣ ara fell-awen, ad ḥebseɣ toujours 25. Mi ara xedmeɣ dders, ad bduɣ ɣir 4 neɣ ɣir 10 u 25 ad ḥebseɣ. Bac ad nessixsef lumma, llan wigad yettafaren, llan wigad ihelken, ila axirih. 25 ad ikfu dders-iw. Akka, bac ad nemsefham, la transparence totale di kullec. Ṭayeb, tura ad nuɣal ar yiwet n temsalt, ilaq ad tt-id-nebgen mliḥ. D acu-tt? Ad xtireɣ, ad nehḍer lwaqif. الآن الشروط الشرعية. Dagi nnuqṭa taneggarut, الشروط الشرعية. Nniɣ-d الأركان، الواقف، الوقف، الموقوف عليه. Tigi الأركان d-nniɣ. Tura ad nebdu lwaqif. Ccuruṭ n ccreɛ i icudden lwaqif. Lwaqif, win ara ixedmen lḥubus-agi d-nniɣ, yesɛa rebɛa n ccuruṭ. ألف، أن يكون عاقلا. Ilaq ad yili s leɛqel-is. S leɛqel-is. Ayɣer? Xaṭer ma yiwen iffeɣ-it leɛqel, meǧnun, neɣ meɛtuh, neɣ safih, xaṭi. Xaṭer tura ma yella yiwen yesɛa baba-s akka i yehlek, wagi ilaq ad s-texdem wi qqaren إجراءات الحجر. إجراءات، llant les procédures di lqanun, même di ccariɛa llant, bac يحجر عليه. Xaṭer mulac baba-k-nni ihelken, ad yefk akk axxam d axeṣṣar, ad t-id muḥemmal. U ccreɛ yettḥafaḍ f lerẓaq n yemdanen. الأموال لازم نحافظوا عليها، لأن الشريعة تأمرنا بالمحافظة على المال، والمال كلية من الكليات الخمس التي أمرنا بحفظها: حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ النسل أو العرض، وحفظ المال. Ṣafi, lɛebd-agi ilaq ad yili s leɛqel-is. أن يكون عاقلا. علماؤنا قالوا: العقل مناط التكليف. Ilaq ad yili s leɛqel-is, yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, normal. Ccerṭ wis sin, أن يكون بالغا راشدا. Ilaq ad yili yewweḍ sin rrucd, yessen ṣṣlaḥ-is. Mačči d aqcic yesɛan 7 snin, yesɛa leɛqel, walakin ur yefhim ara timsal, ur yessin ara ṣṣlaḥ-is, yezmer yettwkellex. Yezmer ad s-thedreḍ akka lḥadit neɣ laya, ak-yini ad fkeɣ akk axxam. Xaṭi. Tebɣa ad tefkeḍ axxam, ma timɣureḍ, ad k-tekcem tḥerci, ad k-tekcem dinna, ورينا عرض كتافك. Xaṭer ass-agi c'est normal, d aqcic amecṭuḥ, non. Alamma tuɣaleḍ racid. D'ailleurs, même الأموال اليتامى, win d-irebban awujil, lerẓaq n uwujil, ilaq ad nḥafeḍ fell-asent, walakin yak Rebbi subḥanahu: فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Mi twalaḍ agujil-nni, yessen leṣlaḥ-is, raced, s leɛqel-is, yefhem ddunit u kada ila axiri, in-as: "Ha-t-a lerẓaq i d-yeǧǧa baba-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tura debber mḥaynek. Tebɣiḍ ad k-neṣḥeɣ, Allah ibarek, mulac, tzemreḍ i yiman-ik." أن يكون بالغا راشدا. Ccerṭ wis tlata, أن يكون مختارا. Acu lmeɛna-is مختارا؟ Meɛna بلا إكراه. Mačči bessif. Mačči bessif ad s-tiniḍ bnu lǧameɛ bessif, bnu timɛemmert bessif, bnu sbiṭer bessif. Ala. أن يكون مختارا. Ata, lxeṣla di tlata على كل حال. Ma nǧezza ccerṭ-nni, ṣafi, bada ɛawed fi rebɛa, dini. الشرط الأول أن يكون عاقلا، ألف. Ccerṭ wis sin, أن يكون بالغا. Ccerṭ wis tlata, أن يكون راشدا. Ccerṭ wis rebɛa, أن يكون مختارا غير مكره. Ha-t-an nefhem ccuruṭ lwaqif. Tura ccuruṭ lmewquf. Lḥaǧa-nni ad terḍi udem n Rebbi subḥanu. Yesɛa daɣ rebɛa n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, أن يكون مالا متقوما. Ad yili lmal-nni yesɛa lqima di lmizan n ccreɛ. Semḥet-iyi ur d-iqqar ara, semḥet-iyi, أكرمكم الله, ad ǧǧeɣ ttberna, ttberna ad tt-ǧǧeɣ ad swen akk les jeunes. Xaṭi. Wagi lmeɛna-is. Xaṭi. Ttberna ɣelq-itt. Xdem deg-s lbaṭaṭa, أفضل لك. Qbel ad k-ifat lḥal. Daya. Ccerṭ أن يكون متقوما. Ccerṭ wis sin, أن يكون مالا معلوما. C'est-à-dire ad yili iban. Ad yili iban. Meɛntaha mačči d win yeffren, neɣ ad yili flou, neɣ ur seggem ara lekwaɣeḍ-is, neɣ ad yili mal meɛlum, twassen. Tamurt-ina, ines, iwret-itt-id ar baba-s, neɣ ar jeddi-s, neɣ yuɣ-itt, ines. Ccerṭ wis tlata, أن يكون مالا مملوكا للواقف، الملكية. C'est-à-dire, ayen ara yefk umdan fi sabil, ad yili yekseb-it, ines, yesɛa l'acte, ɛaqd lmilkiya, ines. Ma ur yesɛi ara leɛqed, walakin ines ad yexdem ijra'at ttemlik. Teẓram amek tura, s lkadastr, livret foncier, neɣ kada, les procédures judiciaires meɛrufit di lecɣal-agi. Lmuhim, ines ur yesɛi ara wi s-iqqaren, tittnazaɛ di cci-ines. Ccerṭ wis rebɛa, أن يكون مالا مفرزا غير شائع. C'est-à-dire, ma yella xemsa les héritiers, xemsa yid-wen. Immut baba-twen, yiwen d yiwen ad iruḥ qbel ad bḍu, ad tebḍum, matalan cci qbel ad bḍun, ad ixdem yiwen n wakal ad t-yefk i lǧameɛ. Ala, xeddem ara lmacakil i lɣaci. Mulac semḥ-iyi, azekka ad d-ffɣen watmaten-ik, ad d-xedmen l'opposition, liɛtiraḍ, keččini ad d-tiniḍ i lɣaci, atmaten-iw yeffeɣ-iten leɛqel, a sidi n baba, nekk fkiɣ-t i lǧameɛ, nitni yeffeɣ-iten leɛqel. Ala, a xuya. Ccreɛ acu d-yenna? Aql-aken di l'indivision, ɛla ccuyuɛ. Mi tebḍam trika n baba-twen ad fell-as yeɛfu Rebbi, mi k-id-iṣaḥ lḥeqq-ik, iban s tlisa-ines, sufeɣ-it. Wagi lmeɛna-is أن يكون مفرزا, ilaq ad yettwefrez u ma ikunc ɛla ccuyuɛ. Aṭas n temsal ad tent-nesqerdec, in ca Allah u qedder, di dders wayeḍ ma irad Rebbi. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatu Llahi wa أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإيمان.